Dechrau rwyt ti efo botel vodka i fam, Trefor. Mae gennaf i bynctiar. Hoelion yn bob man yma. A mae'n drewio bysgod. Mae fam yn gagio. Mae wedi gorffen y listerin. Ti'n ei botel fach iddi, a dda'n edrych mewn botel fawr efo dŵr ar y benno. Fydd yn callach. Sgynt ti bres i fi? Na'i dalu hamar efo chdi. Ond bydd ddim yn fair. Dyla fe'n cael y vodka ar prescription, achos dy ddim yn gallu ffynction o hyd efo. Be dwi'n mynd i wneud efo'r pynctiwr yma? I drwsio fo, ia. Gyn ti bwmp yn bwyd, does? Ti'n meddwl mai slow pynctiwr di o? Mae'n blydi anodd ddeud o fama, de. Da ni'n aelod o'r e. Na, ond os ti'n joinio, rhen o mam i lawr hefyd. Pwnctiar, Trefor? Un slo, dwi'n meddwl. Ia, yeah. Fath o'ch di dda, Tref? Eich, gwrandwch. Fel dwi'n bwmpio. Dwi'n gallu glwa sŵn y gwynt yn dod allan. Dach chi'n ei glwad o? Glwys i sŵn rhyw wynt o'n de. Ydy ni sbosod, Tref? Rwch ddau unig i fi. Dwi allan y wynt, bwyd. Mae'n i'n meddwl gen ti fwy o bwff yna, Tref? Ia, ni'n meddwl bod o'n byd ond pwff. Be, dim chans o gwbl heddiw yma? Dwi'm yn expert, de, a mae y fwy fatha fast puncture na slow puncture. Achos dwi'n gorfod pwmpio fo bob 10 munud. Pa mor aml ti'n gorfod pwmpio slow puncture? Oce. Pa mor aml ti'n gorfod pwmpio fast puncture ta? O, ni'n iawn, lle. Byddi hanes, Helen. Mae ddi'n rili really odd siarad â Kevin Penn, rhywun. A ddi efo'r boi na wsos dwytho? Do, gatho ni barti wyllt oedd pawb yn feddw, en. Hi a Declan ddiflannu, regulus. Di'r Declan ma'n fwy iawn. Wel, sain lico me. A wedi dath pobl drws resa draw i weithio ni gadw'r sŵn i lawr. So droion ni'r stereo lawr. Hadd pawb lawr star yn gallu glywed springs y gwely yn mynd i rhythm Elen a Declan. Oedd hi'n embarrassed yn y bore. Echod. Elen, druon. Mae'r teia na fe pan gosau'n Trefor. Newyddion da, ta newyddion drwg, dyna. Shait, Trefor. Da ni'n cael induction gyn Declan. Mae Elen di cael induction gyda fo'n barod. Gan i weld os fydw i ddweud handlo dwy yn yni, de. Be di induction? O, mae'n di ddangos sut mae apparatus o'n gweithio. Mae gen ti syniad go lew yn barod, oes Elen? Hei, sa'n syniad i chdi gael chydig o exercise, Trefor, y ffordd o chdi'n tichan gyna. Wyt ti a Declan yn serious, lly? Mae yn early days, da. Mae mor ddel, da. Mae'n really fit. Fytha fi. Hei, Lucas, bo chdi'n digwydd pasio ffordd yma, da? Byddi ddim yn digwydd pasio nôl mewn rhyw awran, na fi? A, dwi'n meddwl. By the way, mae teiar chdi'n flat eto, ia. Swn i'n gwybod bod gyd i deiar fflatrwydd cael ambulans. Dwi'n licio mewn amdana chdi'n peryglu mywyd i'r ffordd i'r sbyty. Doniol de! Byddwch chi'n cael neud yn hospital heddiw, Tafira? Dwi'n gweld specialist ymlaen ynghynia. Mae melwch ar rem i gari newydd. Doctor sy'n gwybod ora, de. Wel, pedwyr edag neu cerad, maen nhw'n brifo. Maen nhw'n iawn, pan dwi'n gorradd ar yng Ngwely, anghoes ar led.
iawn, bod dwi'n pwyso dros un cryd. Na'r ymhedwar yn bwriad angwelyd. Mae'n bod hynny'n codi gwynt, neud i mi bach. Se. Na, a mae dwi, ta Trefor, na dwi'n cael digon o ymarfer, sti. Mae ymarfer corff yn bwysig. Dyd o rhywydd ei ryw dro, bod sync a castor oil yn gwneudio ni stiffrwydd y joints. Sa chdi li cadw draw i rwbio dipyn o sync a castor oil yn yngluniau, Trefor, ar yr ochr allan, a'r ochr mewn. Lle'na'r bastard fodca ma, Trefor? Ar ei ffôr! Gyn i sync a castor oil, adre. I be mae Firo eisiau sync a castor oil? Eisiau fi rwbio fo'n ei chlinia. Llynci sync a castor oil, ydych chi fod i wneud? O ia! Pwbio'r fodca ma! Mam. O, oh, dwi'n siŵr sef mae mi'n dweud rannu hwnna se. O'r gwyb. Teiar chdi'n illegal, Trefor. Fwy bold na Matt Lucas. Sut aeth yn y gym? Ai, oedd yr induction yn gret. Ond y declan yn gwisgo siort ta tri seis rhyw bach yn y fo. Ydy'n troi chdi bach yn ffrind gyda Melen? O na, mae yna reis di. Maen nhw'n deud, de, bod un ym mhob 20 o hogiau, de, efo pitlan gam. O, dwi wedi bod efo 19 wan, de, a dwi wedi gweld un. Next one fyddi, garantid. Fab, the funny bit. O, dwi wedi gweld neb o'r muscly, solid, fit. A, dod ddim yn drewi o chwys? Dwi wedi goc, di'n troi'n ffrind, Trev. Ddoed i'n ôl i'n ôl fi mewn 3/4 awr. Lle ti'n cael mynd ydo? Cyfarfod declan am gynio, ond fi rai fi gael bath gynta. Well gen i gawod na bath, sti? O, na. Sa'n byd gwell na gorfan mewn bath yn socian i gyd. Bubbles drosta fi gyd. Chydi bach o lavender yn y dŵr, canwylltan, bo man, a incest sticks. Ta! Yn do a mae'r fodca gen i. Sa'n gymaint o frys, Ran. Mam di cerdded i'r offi brynu neu hun. Neu fle sydd i gael rhywbeth exercise. Tyda chips adra i gynio i bawb. Dwi'n isio chips. Dwi'n dechrau fitness regime. Dwi'n mynd i joinio gym. I be? Jyst isio bod yn fit. Ti'n nabod declan, Shelly? Declan pwy? Mae o'n gweithio yn y gym. Declan goch gam. Yndw, dicad. Barod i fynd, ta? Na, sori. Dwi wedi trio a trio mae'r nytsa yna'n hollol styc. Sa'n well i chdi ffonio declan i gynslo, sa'n well i fi ffonio'r e. Sy'n ma ffer ni, di? Awe, dos i'n ôl y sbewil. Oedd y fforest i newid y teia rwan yn amazing. Mae rai bod y gym yn gweithio. Ti'n really fit. Mi mor fit a Declan. O, mae o fan Ali. Ta, Trev. O, un arall! Ydyn nhw'n ôl i top, Trefor? Do. Ei, diolch. Ysio cerdded efo fi?